Vaj keko. Ene çin o? Gişt. Gişta çinay? Gişta şadî. Ti kor, rind bûn, ina gamar çina? Mi dî keko, gî mîyeso. Ti nîşermaynê? Ez no don tu. Ene mîyes çi gî kên masay bûr? Ez se keko, ti ona wa biqêr gî kên fek turîst. Ez giriş bîk bînîyim pêş. Ti se hêr pêşî? Ha ha. Çina lazim te ên kên. Ez çi 2 mîlyar maaş don tu? Raşta, çi doy? Enî şin qina mîyesos qeytak. Çek yona hêrên amed bi. Nayr qenda tu du girora Fadime lakim. Maaşa tu ra birna. Ina hölê mi çiray xu vîra mek. Çiray xu vîra ken. Ruj ez tu ro ona wa yo holê ken.